Diyos maray na aga mga tugang. Ngunyan po ang primerong aldaw para sa nobina kay Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog na po kita sa pag-awit, kan-awit sa pagpuon. Kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasaalan. Kagurangan kong Hesukristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtuwod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmabawot ako na dain na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon, sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog na ngunya na ang sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinodolot sa iya, bilang sa mu'man na ina. Amen. Maluhod po. Pamibi sa pagpuon, maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno, sa pagmaabot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanawanin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyaya na itinaosa sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan ang isinamno sa imo nin makakamahan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo, tabangi na matawan ang nagihelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, sa muyang ina, ika minasarig sa kamarawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin na buhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, nasiring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong, na makakaumay kan sa mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mamison, asin mahalagang mga tataramon.
Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita kay Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimahirak. Ipamibi niya to antara Maria pano ning grasya an kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa babayi gabos asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo, asin maging kasaro kan sa imong mamumuto na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, kamian makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakod sa pagingagdan niya mo. Amen. Agihan in mga langit no na biyaya, taawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mong makasaalan, tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampo na asin suruga kami, laban sa sugot kan sa mong makaiwal. Tara Maria, pano kaning grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa muyang pagkagadan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sumkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan sa muyang pagkagadan. Amen. Pamibi ni Nuestra Señora de Peñafrancia, hilingaman kami umahera ko na ina, Birhen de Peñafrancia, kan sa imong mamis na mga mata, asin kahirakiman kami na may nadulok sa imo, pano nin pagsulsol, at amanaan sa mong pamilya, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mga pag-alaman, kakundian asin pagtius, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubangin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan, bilang sa imong mga devoto, nadarakan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peñafrancia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimaherak kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na klero, haray pagpabayay ang kababaihan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabag, nin gabos na nag-uumaw sa imo, uinang Birhen de Peñafrancia, papagkanigo o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Taawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa samong mga kaiwal. Pamibi para sa enot na aldaw, halangkaw na reyna, asin urog na namumutan na ina, an sa imong pagkaina, gikan sa kabutan kan Diyos. Binuot kan Diyos sa kainat-enot pa, na ika maging ina, na mayong digtanin kasaalan, sa kapakumbabaan nin buot, nagangayo-ngayo kami sa imo,
nasasamuyang pagsarig sa imong pagkaina, matawan kami nin ilaw, na maliwanagan kan orog karahay na ginikanan nin samong kalag. An Ama, an mahal na Diyos na kaglalang, totoo mananggad na orog karahay kisa pagkamit kan mga karahayan sa kinaban, an paghiras sa kamurawayan ng Diyos, sa Santisima Trinidad. Tabangi kami, Reyna asin ina kan kabikulan, tanganing dai kami makasuhay, sa malinig asin halangkaw na ginikanan niya mo. Dai mi manlugod balsanin karaatan, an karahayan kan samuyang pagkataho, na ninalang nakabaing kan Diyos. May malinig na isip asin puso, maglakaw lugod kami sa gibong kabanalan, tanganing makairas kami sa kamarawayan kan kaglalang, nin samuyang kalag, asin man sa kamarawayan kan kagurangnanan si Jesus, asin Espiritu Santo, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. O Birhen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronanin kabikolan ni kaming sinasarigan. Ikaanli na laoman, orog na sinasarigan, sa pakaabot na marhay sa langit kamurawayan. Di mo kami pabayaan, di kaining kinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay na kadadatnan. O Birhen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronanin kabikolan ni kaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami ihagad, mantawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinagad man, nasa muyang kaoyaman, gabos na mga kasalan. O Birhen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronanin kabikolan ni kaming
maguntok nin kadikit asin maghagad sa mahal na birhen kan biyayang gunyat maawat niya tong makamtan. Matindog tabian gabos. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian namin nadoloksi mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian namin nadoloksi mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian namin nadoloksi mo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin na utob. An sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan na mamatian minaan padosang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, sineselebrar niya to ang pagkamudag kan sa tuyang mahal na ina, Birhen Maria. Idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Pasasalamat, Feast of Our Lady of the Gate, dulot kan sa inyo sa family. Para sa kaumawa ni Santa Maria, dulot ni Lian Rico Obal,
Regine Aaron and Amber Austin, Rafaelita Howe and family, Johanna Howe, Sonia Serrano. In honor of Our Lady of Peña Francia, dulot ni Emily Lauta asin kan sa iyang pamilya. In honor of Mama Mary, dulot ni Jenny, dulot man kan Dream Builders and Tech Development Corporation. For our 25th wedding anniversary, dulot kan Tagapuen family. Thanksgiving dulot man ni June Mendez family, ni Diana Franz Dayandante. Thanksgiving offered by Relaw and Nibungko family. For good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kan PSS family, ni Monica Sanorjo Ekal. Special na kahagadan, petition for successful operation of Anastasio Almoradje. Dulot ni Mr. and Mrs. Anastasio Almoradje. For family blessings, dulot kan Mulet family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Mga Thanksgiving. Dunot ni Ana at Chacon, ni Sinaida at Chacon, ni Rose Mejela, dulot man ni Leia, in honor of the Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia, dulot ni R.R. Balesnomo and family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Henry, dulot ni Emma Chan and family. Para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para sa kalag ni Quintina, kan Daughters of St. Jude, Milagros Isidoro, kan Fedelino family, Roy Ponciano, ni Nerissa Teodoro, Rodolfo, Nemesia, dulot kan Reginaldo Escolano family. Second death anniversary of Loreto Franco, dulot ni Johanna Duran. Felicidad Estrella, kan de la Punta family, Noel Lourdes, Rosa, kan Araw and Navarra family, Juan Aniceta, dulot kan Cardel family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Diana Franz Dayandante. Para sa kalag ni Araceli, kan Longos family. Para sa kalag ni Romeo Jr., kan Alvarado family.
Matinog na pong gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an bakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa idugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa idugabos mga tugang. Maray na aga man po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagasala ko nin makurig, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buot, inuumaw mi ka, rinorokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaya raki kami. Ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban. Ako an sa mong pakimahera. Ika nagtutukaw sa to ka nama, kaya raki kami. Ikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog ka lang kao Jesucristo, kay iba ka ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan namimibi kami, tauan sa imong mga nasasangkuban, an atang kan langit mo na grasya, tangaring para sa inda, nan pangaki kan palada na Virhen, naging kapinunanin kaligtasan, an gapestahan kan sa iyang pagkamundag, magpausuwag nin katoninongan. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan ng Jerusalem, pipunaan sa imong hukbo, napapalibutan na kita, sinasalakay ninda ang leader nin Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda,
Alagad hali sa imo, maluwas para sa sako. Ang saro na iyo ang magiging leader ng Israel, nan ginikanan, masusog pa sa kasuanoy na panahon. Kaya papabayaanin kagurangnan sa indang mga kaiwal, an sa iyang banwaan, sabkod na umabot ang panahon, na ang babae mga kinin aking lalaki. Dangan ang sa iyang kapwa, mga Israelita, na itinapok, mabalik sa indang banwaan ng Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya ang sa iyang banwaan sa kusog na naghahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kan ngaran na nin kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan sa iyang banwaan, hulitaan mga tao sa bilog na daga, nagmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Minasarig ako sa danay mong pagkamuot. Mag-uugma ang puso ko sa imong kaligtasan. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Mag-aawit ako sa kagurangnan, hulitanagin marahayon siya sa ko. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Iyo ini ang ginikanan ni Jesucristo, nagikan ki David, nagikan ki Abraham. Si Abraham, ama ni Isaac. Si Isaac, ama ni Jacob. Si Jacob, ama ni Juda, sa kakan mga tugang niya. Si Juda, ama ni Fares, asin ni Zera. Si Fares, ama ni Esrom. Si Esrom, ama ni Aram. Si Aram, ama ni Aminadab. Si Aminadab, ama ni Naason. Si Naason, ama ni Salmon. Si Salmon, ama ni Boaz. Si Boaz, ama ni Obed. Si Obed, ama ni Hese. Si Hese, iyo ang ama ni Hading David. Si Hading David, ama ni Solomon. Si Solomon, ama ni Roboam. Si Roboam, ama ni Abias. Si Abias, ama ni Asa. Si Asa, ama ni Josaphat. Si Josaphat, ama ni Joram. Si Joram, ama ni Uzias. Si Uzias, ama ni Hotam. Si Hotam, ama ni Akas. Si Akas, ama ni Ezekias. Si Ezekias, ama ni Manases. Si Manases, ama ni Amon. Si Amon, ama ni Hosias. Si Hosias, ama ni Jeconias. Sa kakan mga tugang niya, kan panahon na madisteryo ang mga Israelita sa Babylonia. Kan madistiero na ang mga Israelita sa Babylonia, iyo ini ang mga ginikanan. Si Jeconias, ama ni Salatiel. Si Salatiel, ama ni Zorobabel. Si Zorobabel, ama ni Abiud. Si Abiud, ama ni Eliakim. Si Eliakim, ama ni Azor. Si Azor, ama ni Sadok. Si Sadok, ama ni Akim. Si Akim, ama ni Eliud. Si Eliud, ama ni Eliasar. Si Eliasar, ama ni Matan. Si Matan, ama ni Jacob. Si Jacob, ama ni Jose. Nagom ni Maria, na ina ni Jesus, na inapod Kristo. Siring kay niyan pagkamundag ni Kristo, si Maria na sa iyang ina nakatalaan ng ikasal kay Jose. Alagad bago sinda kasalon ng ingidam na si Maria, an sa iyang ipapangidam gikan sa Espiritu Santo,
Si Jose sarong matanos na lalaki asin habo niyang masupgan si Maria, kaya nag-iisip siyang suhayan ini sa hilom. Bantang iniisip ini ni Jose, nagpahiling sa iya sa pangaturugan, ang sarong anghel nin kagurang na nagsabi, Jose, aki ni David, di ka matakot na pakasalan si Maria, huli tani papangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Huli ta ililigtas niya an sayang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na ini, tanganing mautoban sinabi ning kagurangnan sa pagi nin kan propeta, mangingidam ang sarong birhen, asin mangangaki ni lalaki, na apodon Emmanuel, na anbut sabihon, ang Diyos nasa sato. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na aga sa ilugabos mga tugang, asin ngunya na aldaw sa tuyang celebrar sa bilog na simbahan an kapiestahan kan pagkamundag ni Santa Maria. And of course kunyan naldaw po ng taman an o pinunanta an nobinaryo para kay Nuestra Señora de Peña Francia. Dikit na siguro pagsabot digdi sa kapistahan na ini, an sa tuyang simbahan pinagseselebrar usually an kapistahan kan mga santo bako sa aldaw na sainda na sinda pinangaki, kundi itong aldaw na kung sa insinda nagadan. But sabihon, for example, an sa indang martyrdom o an sa indang paglaog duman sa buhay na dayong kasagkoran. An sa tuyang simbahan, nagsaselebrar nin duwa na nativities, pagkamundag. Siyempre, iba man itong kay Jesucristo na pinagsaselebrar niya to pag Christmas. Ining duwang ini, iyo ang September 8, ngunya na aldaw, na iyo ang kapagakian, pagkamundag ni Santa Maria, asin ang June 24, na yuman ang pagkamundag kay San Juan Bautista. Nakuha niya to ang istorya kang nativity ni Saint John the Baptist duman sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 1. Pero wala sa Ebanghelyo ang pagkamundag ni Santa Maria. Asin ang istorya kan pagkamundag ni Santa Maria actually hali sa suanoy na teksto. Bako siya parte kan kanon, kan Biblia. Kung sabihon, wara duman sa mga hanap ta sa maski sa ingitag bakal na Biblia. Pero duman sa inaapod na Proto-Evangelium ni Santiago, Proto-Evangelium of James. As in ini isinurat kang 170 AD. Kung sabihon, aranihon pa duman sa panahon ni Jesucristo. And according digdi sa Proto-Evangelium of James, so mga magurang ni Santa Maria, si San Joaquin asin si Santa Ana, nakakaiguanin kadipisilan na mag-conceive nin aki. Kaya on one occasion, nagduman si San Joaquin sa templo kasabay sa iyang offering para sa mga dukha. Asin nagpangaji para digdi sa grasya na magkigwasindanin aki. Pero pagabot naman sa templo, pinagparatuya-tuya ining si San Joaquin. Asin sinabihan siya kang sarong padi duman sa templo na
magdurdigdi ka ngaya, you are not worthy to come before God. Gurang nangani siya. Namunduod maray kay ning nangyaring ini si San Joaquin, as hindi siya naguli sa inda. Anong ginibo ni San Joaquin? Nagduman siya sa disyerto, nagkag siya dumanin harong-harong, tent. As in, duman siya nagpangadji. Day siya nagkaon, day siya nag-inom, until na magdangog ang sa tuyang kagurangnan. Until God intervened. Si Santa Ana, iyo man ang ginibo, nagpangadji sa mahal na Diyos, na nagahagad na bendisyonan siya, siring sa pagbendisyon duman kay Sara, na tinauan baga si Sara, kan aki na si Isaac, maski nangani gurango na siya. Di kalaunan, nagbunga ansay ng pangadjion, asin tinauan sinda, nin aki si Santa Maria Virhen na inakang Diyos an Immaculada Concepcion. Siya magiging Theotokos, siya magiging Mother of God, asin man ina kan gabos na Kristiyano. Sabi duman sa Apostolic Exhortation Marialis Cultus on Marian Devotion ni Pope Paul VI, inaapod niya ining nativity ni Santa Maria as the hope of the entire world and the dawn of salvation. Ini panong kapestahan na ini mga tugang kay ining pagkamundag ni Santa Maria, dapat maging kausa, maging dahilan kan sa tuyang kagaya-gayahan. Pinagtatao sa tuya si Santa Maria bilang sa tuyang ina. And of course, she continues to lead us to her Son, who is the Son of God. Sa paagi kan sa iyang fiat, kan pag-iyo sa anghel, pinagtutukduan man niya kita kung papaano kita magtaramnin sa tuyang iyo, magsimbag kan sa tuyang iyo sa mahal na Diyos, asin makipagkooperar sa grasya kan mahal na Diyos. Perni niya kitaman, pinag-iimbitaran na isabuhay itong sa iyang isinabi duman sa kasalan sa Kana. Sabi duman ni Santa Maria, do whatever He tells you. Iyo man inyan sinasabi sa tuya ngunyan, sa urual daw, do whatever her Son tells us to do. Nagtubod ining si Santa Maria sa tataramon kan mahal na Diyos. Asin atid-atidan niya ini sa iyang puso. Siguro sa pag-meditate niya to sa buhay kay ining sa tuyang mahal na ina, lugod maging aware kita sa kadakol na paagi, urual daw, na pinagpepresentaran kita nin choices na kung saan pwede niya itong pilion, andalan, pasiring, digdi sa pag-iyuman sa mahal na Diyos. So the more we ponder on the Blessed Virgin Mary, the more we will recognize the voice within us urging us to make the choice of selfless love. Duman sa tataramon kan mahal na Diyos. Sa mga kadakol na pagkakataon na siring kay ini, na pinagpepresentaran kita na magpili sa kung anuan mas makakapagtaong omaw sa mahal na Diyos. Lugod unang bitan man niya to, so sinabi ni Santa Maria, be it done to me according to your word. Amen.
Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sa kuasinan sa idong atang, mga kumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kang kagurangnan, ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagrurumdom sa kaugmahan kan pagkamudag ni Santa Maria Virgen, nagdudulot sa imo kan sa mo mga atang, asin mapakumbabang nag-aarang na magtabang sa mo, an pagkatawo kan sa imong aki. Nahali man sa nasa Virgen, nagpakanigong mag-ako ni laman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinagkakaligtas na magpahayag kami din pagtubod sa imo na makangala sa kauswagan kan kabos da santos asin urog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Virgen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa kabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Kandungawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya, an paraligtas din tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya anukbo nin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa tubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ipinakaya sa
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos ng mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tu pa nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, Ama niya mo, ngayaon sa langit, pabanagon ang ngaran mo, magdatong ang kahagayan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang sa mong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muya ang niya, asin patawadon mo kami sa samang mga kasaanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa samuya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace.
mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumaya. Yan hawak asin dugo ni Kristo sa sa buhay and then sa koran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Isa kuya
Mamibi kita. Kagurangnan magrukyawan sa imong simbahan na pinakakan mo sa banal na misteryo, mantang siya nag-uugma sa pagkamudag ni Santa Maria Virgen, na daging paglaw masin magaho na kaligtasan para sa bilog na kinaban, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. sa tuyang umawon, an sa tuyang mahal na. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Blessed are you, and blessed is the fruit of your womb, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good morning po.